Здравствуйте, дорогие слушатели! Начинаемся передача «Упимекос. Учимся вместе». С вами будут Карин Туевере и Сигне Варенди. Сегодня у нас в гости Наталья Синакова. Она работает в Тартусском берегу в школе, и она учительница русского языка. Здравствуйте, Наталья! Здравствуйте! Спасибо, что ты нашла время для передачи. Спасибо, замечательный русский, замечательный. Спасибо. Tere, Наталья. Tere, Карин. Aga täna me räägimegi vene keele õppest sinuga ja sinu emakeel on tegelikult ju vene keel. Jah, jah. Ja me tahaksime hirmsasti kuulda sinu lugu, kuidas sa siia Eestisse sattusid ja kuidas sa said Veeriku kooli vene keele õpetajaks. Kuidas ma sattusin Eestisse, juhtus väga kogemata, sest ma abielusin Eesti mehega, lihtsalt tulin tema juurde. Aga pärit oled sa kust? Olen pärit Peterburist, isegi Leningradist. Ja. Olen neljas põlvkond, kes elab seal Peterburis. Enne revolutsiooni minu sugulased, Luana, Vana, isa, tuli elama Peterburisse. Ja kuidas sa siis siia Eestisse tulid, et kas bussiga. Seda varianti oli kohver kaenlas ja kohverid mul ei olnud. Kaks sunkad. Aga oli ka variant, et mees tuleb hoopis sinu juurde, Venemaale. Vot huvitav, et äkki see on mingi selline kasvatus, ma ei tea. Ma ei mõelnud, ma mõtlesin, ma tule. Miks, ma ei tea. See vana kooli asi, et sa lähed mehega kaasa sinna, kus mees on. Võib-olla vist see. Ma ei tee, see on, ma ei mõtle, see ei ole ajuvärk, see on mingi teine. Ja see on nagu tões ja õiguses, vaata. Andres lihtsalt võttis naise krõõda ja viis ta sinna uude talukohta. Võib-olla. Aga see oli minu soov. See mulle oli huvitav. Sellepärast ma ei teednud, mis on Eesti üldse, mis on Tartu üldse. Ta ütles, kas see ei ole vastu, et me elame Tartus. Sellepärast ta on Tallinnast. Ma ei tea, mis on Tallinn, mis on Tartu. Minu jaoks on vahet pole. Muidugi ma mõtlen, et ma saan Tartu saada. Ja millal see toimus? Mis aastal? See toimus 2007. aastal. Ja kas võib siis öelda, et alates sellest ajast sa oled ka eesti keelt hakanud õppima, rääkima ise? Ja ma umbes 2 kuud õppisin ise Venemaal eesti keelt. Ja siis kui tulin, siis kohe hakkasin käia kursustel. Ja kodune keel on teil mis? Ütleme vene keel. Oleneb, kes majas on. Ja kui meil on inglisekeelsed inimesed, me räägime inglisekeeles. Kui keegi on eestlased, siis me räägime eesti keeles. See muutub ja seal on switch. Aga sul on kodus ka lapsed. Räägime nendest ka. Kes sul kodus on? Mees ja lapsed ja 4 tükki. 3 last ja mul on 2 tüdrukut, 1 poiss. Toredad, väga aktiivsed. Ja sõltub nüüd sellest, et millal meie saade eetrisse läheb, aga hetkel ootad sa ka oma 4. last. Jaa, ootan ja see on väga huvitav seiklus meie elus. Nii et tegelikult oleks põnev kuulda ka seda poolt, mis koolis nad õpivad, mis keeles, mida. Neil on teine elu teedlemi, sellepärast ma olen venelane ja Venema on minu koduma, aga nad on eestlased. Siis nad räägivad mõlemad keelt. Kodus muidugi meil on vene keel, aga kui nad hakkavad käia lasteaes või lastehoius, siis alates 3-aastased nad hakkavad eesti keelt õppema. Väga kiiresti, juba 2 kuuga minu näiteks vanem tütar hakkas rääkima eesti keeles ja ta isegi kasutas vanasti eesti grammatika konstruktsioonid vene keeles. Näiteks, mama, kde mõi kalgotkit? Ja osastav t lõpus panab vene sõna. A teine laps hakkas varem käia lastehoius ja siis esimene tema keel oli eesti keel, pool aasta. Siis oli vaheaeg, siis ta hakkas vene keelt rääkima, unustas siis natukene eesti keelt. Nüüd jälle, see on keeruline, aga nad valdavad 2 keelt. Aga nad käivad eesti lasteaias, eesti koolis, jah? Nad käivad eesti lasteaias, aga vene koolis. Et nad omandavad enne kooli juba meie riigikeelt. Ja siis aga vene keel on nii keeruline ja raske, kui näiteks algkool ei tee, või isegi põhikool ei tee vene keeles. See on raske, sellepärast on keeruline
keel. Siis ma tahan, et põhikool on vene, a edasi nad valivad eesti, kuhu nad siis tahavad. No nii, aga kuidas sa nüüd ise siis õpetajaametisse jõudsid, et tulid Peterburist Eestisse, kas kohe asusid õppima õpetajaks või... Või milline oli sinu enda koolitee? Ütleme nii, et Venemaal ma olin Peterburis, ma lõpetasin vene rikliku pedagoogilise Herzeni nimelise ülikooli. Bakalaureusekraad mul oli omandatud. Siis ma tulin Eestisse ja siis, no mul on selline mega positiivne algus oli. Sest kui ma hakkasin õppima eesti keelt, siis tekkis selline olukord, et otsivad õpetajad vene keele ring, et vanemad tahavad, et nende lapsed alustavad õppida vene keelt varem, mitte kuendas klassis. Siis nad leidsid mind, ma mõtlesin, oh, väga huvitav seiklus, ja minu pedagoogiline, esimene pedagoogiline praktika. Ja mul oli 8 õpilast, väga andekad, väga targad, kõrgemalt motiveeritud. Vanemad toetavad, me nii hästi õppisime vene keelt, nii kiire tempo, kui ma tulin ülikoolisse ja rääkisin, siis mitte keegi ei uskunud, et on võimalik nii kiiresti omandada keelt. No muidugi, võt see praktika, mis mul oli olnud 3 aastat, ma tegelesin vene keele ringiga ja siis ma tulin töötada tavakoolis, verikoolis. On vahed. Aga sa ütlesid, et kui sa ülikoolis rääkisid sellest, kas sa siis Tartus läksid ka ülikooli? Ja ma astusin Tartu ülikooli, vene filoloogia eriala, lõpetasin magistratuuri, no vene keele võrkeelena. No tegelikult ma võin ka emakeelena õpetada, aga tegelikult minus suund on vene keel võrkeelena. Sellepärast, kuna mul oli nii hea kogemus minu esimese õpilastega, siis ma mõtlesin, äkki see on minu kutsumus. Ja siis, no mul oli uskumatu head õpilased, no kuidagi õpilane, võt kõik, mida ma ütlen, näiteks üks õpilane, ta kõik jätis meelde. Ja teine õpilane oli väga selline huvitav, et ta kohe ütleb täpselt sama, nagu mina ütlen, ilma aktsenti. Näiteks mina, no, nagu te kuulate, räägin väga suure vene aktsentiga. Ja? A mul oli sellised õpilased, kes lihtsalt kordavad minu järgi täpselt nagu puhas venelane. No siis ma mõtlen, no kuidas on võimalik, ta kuulab esimest kord seda sinna. Ja kohe ütleb, ma mõtlesin, et kõik õpilased on sellised, kõik tahavad vene keelt õppida. Ja see minu jaoks oli no, suur selline laeng, ja, et võt edasi jätkata seda töö. Siis ma lõpetasin magistratuuri, cum laude. Ja siis ma tulin põhikooli. 3 päeva enne 1. septembrist mulle helistati ja öeldi, et Veeriku kool vajab ruttu õpetajad. Siis mõtlen, oh, see on see minu kool. Siis ma tulin. Ja siis tuli juba teine etap minu elus, teine praktika. Ka väga põnev, aga ma ei saa võrrelda isegi need 2 kogemused, mida ma saan nagu ringis, vaba atmosfääris ja kooli süsteemis. See on need erinevad. No mis see põhierinevus on? Kas ongi see, et ringis olid lapsed nooremad, motiveeritud, aga põhikoolis vanemad ja ei ole siis nii motiveeritud vene keelt õppima? No Signe, nagu sa ise teed, võt esimene probleem, mis ma ei saa lahendada, on selline, võt kuitagi, et on olemas sellised õpilased, esimeses tunnist teevad, et nad ei taha seda õppida. No ja muidugi ma täiesti mõistan olukorda ja ma ei taha need ka õpetada, sellepärast, no nad ei taha, no las nad valivad siis midagi muud. Võt, miks nad ei saa valida midagi muud? Võt, tol ajal meil ei olnud veriku koolis valida. Aki nad siis võiksid näiteks saksa keel nagu praegu, nad valivad kas vene või saksa keel õpevad. Võt, aga võt oli selline hetk, et no nad ei taha. Võt, ja siis muidu selline kohe säästlik režim nende jaoks, aga see on keeruline juba, et nad teevad seda, mida nad ei taha teha. Ehk siis juba see motivatsioon neil algselt puudub, eks ju, et see on nagu esimene probleem. Ja. Aga nüüd see vanus, kas see vanus on liiga hilja äkki, et Veeriku koolis ka, et ja paljudes koolides tuleb see vene keel teise võõrkeelena, mis ongi algab 6. või 7. klassis. Kas sinu meelest on see liiga hilja vene keele jaoks? Sa ütlesid ka, et vene keel on ju keeruline keel. No, tegelikult elu on nii keeruline, et 4. klassist alustada teine B-võõrkeel ja A-võõrkeel, neil on inglise keel ja mis nad alustavad juba 1. klassist õppida. Ja see on minu jaoks väga suur toetus, et nad juba inglise keelt oskavad tegelikult. Sellepärast mõned keelekonstruktsioon ma kasutan inglise keeles ja nad juba oskavad, näiteks see tuleviku form tegusõnadel. Ja?
Вот все он väga hästi sarnased vene keelega. Neljandas klassis õppida võõrkeelt. Väga hea, kui me alustame neljandas. See on selline kuldne aeg minu jaoks. Nad tulevad, nad tahavad õppida. Nad on sellised väikesed teadlased. Nad on motiveeritud. Ma lugesin kuskil psühholoogia raamatused. Enne 12 on hea alustada. Siis nad kiiremini omandavad. Eriti võt see hääldamine. No minu hääldus sa kuulsid ka siin alguses, mis on, ma kujutan ette, et ka ülikohutav oli tegelikult. Ei, Karin, sul on väga ilus pribaltiski aktsent. Sul on pehme, ei, sul on kõik korras ära muudutse. No, see on kõik tänu sulle siis, Natalia, sest minu viimane venekeele õpetaja olid sina, eks ju. Aga mul tuli meelde see, et eelmisel hooajal me rääkisime Julia Uigaga, kes töötab venekeele õpetajana Tartu kristlikus koolis ja temaga selle arutelust mõtlesime, et võibolla peaks ära vahetama, et vene keele õpet alustama enne ingliskeele õppimist, et see ingliskeele ruum on meil nagu nii ümber ja see toetab. On meil arvutis, on meil televiisoris, on meil telefonis. Et kui vahetaks ära need keeled, alustaks vene keelega seal esimeses või teises klassis. Kas see aitaks sind? Või sa ikkagi ütled, et see neljas on hea algus, ma saan ingliskeelele toetuda, et kuidas sulle tundub? Oled sa mõelnud sulle peale üldse? No esimest kord ma tegelikult kuulen seda mõtte. Okay. No see on filosoofiline ja väga teoreetiline, ütleme nii. Ühes küljes ja teil on õigus, et kui nii keeruline, et alustada varb. Teises küljes ei. Las nad arvavad, et kõik võrkeeled väga kerged, väga hästi omandatakse. Et las neil on selline edu kogemus on olemas, siis nad arvavad peale inglise keel, et äkki vene keel ei ole nii raski. Sellepas peale vene keel, siis nad inglise keel. Las vene keel hiljem algab. Kuna me oleme Kariniga mõlemad su tundides käinud ja vene keelt siis värskendanud ja õppinud natuke, et tahakski, et sa jagaks seda oma pedagoogikat siis. Milliseid meetode sa siis oma tunnis kasutad? Et kas on see keelekümblus, et sa proovid rääkida ainult vene keeles või võtad sa siit sealt, kombineerid midagi kokku, et on midagi, millest sa lähtud või see on segu mitmest asjast? No minu tunnid ma korraldan läbi rolli mängu, ma simuleerides reaalseid elu situatsioone. Näiteks poodi, müüja ja ostja või restoranis. Ja. No, minu jaoks üldse ma arvan, et tund on selline sündmus. Ja aga huvitav mõte, et tund on sündmus. No see on vana mõte tegelikult. Ja, aga see on jumal õige mõte. See ongi nagu see, et kõik valmistuvad selleks eriliseks sündmuseks. Ja siis see on väga, no kuidas see, no muidugi see on väga suur ettevalmistus õpetaja poolt. No ma võin mõned asjad jagada, mis ma proovisin ära teha. No tegelikult mõnikord ma tunnen, ühes küljes õpetaja omandab võt see suur teoreetiline baas ülikoolis. Võt me näiteks vanasti, kui ma olin väga noor, õppisin ülikoolis bakalaureusega Peterburis. Muidugi mulle väga meeldisid need Amanašvili, Suhamlinski, Makarenka, Janus Korčak. No need kõik võt tuntud ja õpetajad, pedagoogid, nende kõik raamatud ma lugisin, ma olin väga inspireeritud. No näiteks võin jagada mõned asjad. Näiteks mulle on vedanud, et minu kooli direktor on vene filoloog, kellega arendasin koostöö telefoni teel. Leppisime kokku, et mis keel direktor helistab minu telefonile tunni ajal. Õpilased kirjeldavad oma sõpra, kuna häält telefonis on potentsiaalne tööandja. Õpilased, no nad, muidugi me alustame septembris, 3, 2,5 kuud me õppime, kuidas iseloomustada, kuidas kirjelda inimesi, välimus, iselom, pere. Ja siis ma mõtlen, et kuidas teha niimoodi, et nad tekib vajadus nüüd, et nad seda praktiseerivad. No siis ma praegu leidsin selline variant, et keegi helistab, keegi venelane helistab, nad peavad võt nüüd need seda sõnavara kasutada. Ja siis on huvitav, see on nii stressi tekitav tund. Need on 30 minutit, nad on nii, ütleme, raske õpilaste jaoks. No muidugi nad näiteks asemel zdravstvuti ütlevad do svidania kohe. Ja siis kõik, võt, no nagu te teete, võt vene keeles omadu sõnadel, so spetsifilised sõna lõpud. Muidugi nad lähevad sassi. Ja lõpus ei ole selge keeles, keda ta iseloomustab. Kas see on tüdruk või poiss? Ja siis see hääl telefonis küsib, no et dievočka ili mačik? Siis dievočka. No aga huvitav, sellepärast ma juba korraldan seda mitu aastat. Vot need õpilased, kes praegu, no Treffneris või mine Härmas õpivad, ma küsisin, no ükskord nägin need, et millised oli need tõesti võt head ülesanded. Ja siis nad meenutasid seda alo, ütleme, harjutus, et nende jaoks see oli hea.
praktika. Sellepärast ongi vot praegu võimalik, ta küsib teid ja te vastate. A kõik salvestatakse diktofonile, me kuuleme meie salvestused, vestleme, reflekseerime. No see on näiteks vot selline viis, et me simuleerime vot reaalne olukorda. Parim õppe see, et sa oled, loodki sellise reaalse elulise situatsiooni, mis võib igal ühel meist ette tulla, et see on super juba. Aitäh. No ma sain aru, et ainult see aitab. Tegelikult sellepärast, no räägid, kus aasta õppi ne oska mitte midagi. Siis ma mõtlen, no on vaja midagi, et teha sellised harjus, mis jätavad sügavad, ütleme, jäljad. Võt. Need stressid äkki jätavad need jäljad. On sul veel mingid selliseid põnevaid näiteid? Ja viimane, mida ma mõtlesin välja, see oli meie seitsmendikudega, me käisime lasteaes, kus on venekeelsed lapsed. No ma mõtlesin, no kuidas ma, no ma pean teha õpilaste jaoks, et no, korraldada seda praktikat, kus nad siis kasutavad oma kõik õpetud sõnavara. Vot, ja siis ma valisin lasteaeda. Miks? Sellepärast seal väikesed lapsed, a minu lapsed, no õpilased, on suured. Siis nad ei karda. No, vot, ja siis oli hea. Vanad, või kui kaua need 7. Klassi õpilased venekeelt olid õppinud selleks ajaks, enne kui nad sinna lasteaeda läksid? 4. Klassist alates. 4. Ja 4. 5. 6. 7. 4. aasta. Mm-hmm. Aga ilma keskkonna. Vot, kui ma küsisin, poolklassi ütlesid, et see oli esimene kogemus, kui nad kasutasid venekeelt. Ja mis seal siis lasteaias toimus? Et kas te lihtsalt läksite vaatlema ja kui juhtus, et keegi midagi küsib, siis nad vastasid või oli seal ka mingi tegevus? Ja no muidugi see kõik, et valmistus oli, et me tegime, me mõtlesime, mida me saame teha nendega ja meie minu õpilased nendega, et meisterdame karti emade päevaks. Siis ma õpetasin minu õpilaste, et kuidas öelda, pane kokku, volja, lõika, atrež, plaži, slaži, naklei, kleebi. Siis nad õpisid need sõnad ja siis nad pidi juhtima neid. Vilma ütles, no isegi kui te unustate need kõik tegusõna, on vaja kiita. Ja siis nad väga aktiivselt kasutasid, maladets, очень хорошо, maladets. Siis, aga see ongi oli väga huvitav, et meil oli niimoodi, neil oli 40 last, meil oli 20 last. Ja siis ikka oli vajadus, siis kui üks unustab mine, teine toetab, siis oli väga hea takoi teamwork. Ja siis poolteist tundi me praktiseerime venekeelt, tegime seda karti. Õpilased oli väga, no kudagi inspireeritud, kõik oli mõlemad pool, isegi üks tudruk hakkas nutma peale seda, et ta ei taha minna lasteaest välja, tahab tagasi tulla. Siis nad ootavad, et me tuleme tagasi ühel hetkel. Ja teine poolteist tundi, me räägime eesti keelt, sellepärast need vene lapsed, neil keelekümblused ruhmad, ja nad õpivad eesti keelt. Ja siis minu juba õpilased, heas formas, meil oli need spordimängud õues, laulud, tantsud, ja siis me laulsime, tantsisime. Eesti keeles. Vot siis oli no, hea, ütleme, kogemus. No siia oli ikka väga mitu asja siis lõimitud sinna päeva. Ja ma mõtlen kohe, et kui kerge või raske oli leida sellist koostööpartnerit õpetajat, lasteaia õpetajat, kellega seda läbi viia. Kas kohe oldi nõus, et jah, muidugi tulge või pidid sa nagu palju vaeva nägema selleks, et leida üldse kohta, kus sinu õpilased saaks venekeelt praktiseerida? No meie Tartu linnas on kaks lasteaeda, kus venekeelsed lapsed. Ja sellepärast võt, Annike lasteaias minu enda laps käis ja ma teadsin õpetajat. Siis see oli kerge. Ütleme. Sellepärast kui ma küsisin, aga te ei taha, et meie Eesti õpilased tulivad, et nad oli väga üllatanud, et mitte keegi, mitte kunagi nende juures pole käinud. Siis me olime esimesed, siis nad hea meelega võtsid meid ja nad tahavad. Me veel tulime, lapsed väga tahavad. Me andsime väga hea mulje veeriku koolist. Ma usun, et palju keerulisem oli rääkida ära kõik need aineõpetajad, kelle tunnid sul ära jäid, kui te seal lasteaias toimetasite. Seitsmendikel need aineid jäi ju üks jagu siis ära. No ütleme nii, mul on sellel päeval 2 tundi paaris, siis 2 on minu tunnid. Siis meiega koos oli nende emakeele õpetaja Kristel. Ta oli ka meiega koos, sellepärast eesti keel oli seal. No muidugi see ei ole õigel tasemel, ütleme nii. Aga siis 3 tundi on kerge, et minu ja tema. Ja siis ainult 3 tundi ma pidin. No jah, keeruline, aga see oli hea päev, hea aeg, hea ilm vedas. Ja see on täpselt see, millest me oleme siin nii palju rääkinud, et see ongi see inimestega suhtlemine, need on erinevad kultuurid, kes kokku said, eks ju, et see on see inimeseks kasvamine, et see on super, super näide praegu siin, mis sa meile rääkisid. Aitäh, kogemata ja juhtus.
Ja huvitav oli kuulda, et te olite esimene, kes sellist võimalust kasutas seal lastaias ja et nad väga tahavad, et te tagasi tuleks ja tegelikult võikski rohkem käia koolid siis ja sellist võimalust ära kasutada, et lapsed saaksid praktiseerida. Et kui ei juletagi võibolla omavanustega kohe suhtlusesse astuda vene keeles, aga lasteaia lapsed on ju sellised armsad ja vastuvõtlikumad ja mina küll julgustaks kõiki ja sellist asja proovima. Aga me rääkisime, mäletad, noored kooli vilistlastega, kes 11. lend oli meil, rääkisime sellest, et võiks ka ju ollagi nii, et Eesti lapsed ja vene lapsed saavad kokku ja teha sellist keelekümblust, et kas sul on ka kogemust, et suuremad lapsed saavad oma vahel kokku? Võt ma mõtlen sellest, võt ma alustasin lasteaest, no edasi ma tahan, ma mõtlen, kuidas integreerida õppeprotsessi, Võt kõik sellised, no keelekümblus, no rahvusvahelised, vene ja eesti. No kui Natalia ütleb, et ta mõtleb, siis ma täiesti siiralt usun, et ta mõtlebki, sest nagu Signega me oleme siin maininud, et me tõepoolest ühel aastal, see oligi äkki 4 aastat tagasi, kui me käisime järjekindlalt Natalia tundides, sest meil oli mõlemal oli auk ja me saime Natalia tundi minna ja seda vaadelda ja oma vene keelt värskendada. Ja see oli, igas tunnis oli mul midagi, mida õppida. Esimene asi, mis kohe ette tuleb, on see, et Natalia tund oli alati struktureeritud. Juba oli tahvli peal kirjas see, mis tunnis toimuma hakkab. Alati, iga tund algas kordamisega. Kui see struktuur oli läbi vaadatud, et me kordame, et mäletan, et see tähestiku laul oli see, mida te laulsite ja need. Kõik oli ette teada, mis juhtuma hakkab. Ja igas tunnis oli ka mingi üllat. See oli nagu, no võt täpselt, see oligi nagu sündmus, see oli nagu mina olin nagu teatris ja selles mõttes vaatasin, mida Natalia seal klassi ees teeb, et see oli nagu nii äge. Aga sa ei olnud passiivne seal teatris, on ju, et sa mitte lihtsalt ei vaadanud, kuidas Natalia seal võimleb ja muidu asju tõstab vaid. Ja mul ka iga südavärises, kui minu kord oli ikka lugeda või midagi öelda, siis noh, issand jumal oli nagu selline, aga see oli nagu häge ja kõik, ma mäletan, kuidas ma muretsisin selle käekirja pärast ja samas oli nii huvitav, nagu need on ikka vene keele tähed on ju sellised, No, sa nagu maalid või joonistad ja sina tegid ka see tafli peale lapsed käisid tegemise. No äge! Kus see nagu, kus see kõik tuleb? Või aita, ma isegi ei tea, kelles sa räägid siin. No ma üldse ei räägisin sellest, mida kõike sa veel oled teinud, kõik need videoprojektid ja kõik need muud asjad. Ma lihtsalt räägin sellest Kriit, Tafel, Natalia ja lapsed ja nii edasi. Kas seda õpetati sulle Venemaal või seda õpetati siin Eestis või see tuleb sulle enda seest, et sa oled nii loov? No see on keeruline küsimus, ütleme. Mul oli endal näiteks väga hea eesti keele õpetaja Tartu ülikoolis Evera Eesti. No ma arvan, ma olen selline, no natukene plagiaator, ütleme, kõik head, mida mulle meeldis, ma võtsin, ma praegu võin öelda, oh, see on minu metoodika, tegelikult ma lihtsalt korjasin kuskilt. No see on selline show, natukene show ühes küljes, kus kõik osled, mitte selline show, kus on õpetaja, selline super diva. Teises küljes on muidugi õpetaja nagu šaman. Iga kord on vaja mõelda, mis nendele õpilastele sobib. No ja muidugi see peab olema huvitav. Sa ütlesid, et sa tegid plagiaati või et võtsid siit ja sealt, et mina võtsin kohe sinu tunnist selle sama, mida Karin juba mainis, et tafli nurgas on nii-öelda päeva või tunni siis tegevused ja ma nii mäletan, kuidas Natalia ka Kriidiga alati selle läbi kriipsutas, mis oli tehtud ja see, ma võtsin selle enda tundi kohe ingliskeele tundi kaasa ja see tõesti õpilastele meeldis, see oli selline rahuldust pakku, et me nüüd tegime ära selle asja ja kriipsutame maha, see on tehtud, nüüd on meil need asjad meil teha, et selliseid pisikesi häid võtteid või nippe olen mina sinult saanud igastahes väga palju. Plus siis see suur kogemus sinna juurde, et meil õnnestus Kariniga ka käia sinuga lausa Moskvas ekskursioonil õpilastega. Et jällegi selline asi, mida paljud õpetajad ma julgeks arvata, ei julge ette võtta. Kuidas sa ikkagi lähed õpilasgrupiga ja... Ja kes ei ole veel sinu enda klass päriselt, et sa ei olnud ju klassijuhataja nendel lastel. Ja see reis oli ju ka niimoodi üles ehitatud, et see oli ikkagi puhas õppereis, sest õpilased pidid ette valmistama teatud vaatamisväärsustest siis rääkimise, et see ei olnud niisama selline lõbu või meelelahutusreis lihtsalt. Võibolla natukene jagaksid seda Moskva meenutust ka, et kas sa oled nüüd peale seda reisi ka midagi planeerinud? Kuidas see kogemus oli? Ei, no mul on muidu suured plaanid edasi. Ei, no lihtsalt mina olen ka reisinud palju ja võt näiteks mind väsitab, kui giid kogu aeg midagi räägib. See nagu raadio, et ei saa seda kinni panna, võt ta räägib ja räägib. Ma olen muures, et kuidas võt kui selline reis, kui kogu aeg keegi räägib. Ja teises küljus ma mõtlen, kuidas võt õpilased ja mõned õpetajad lähevad esimest korda Venemaal ei tahaks natukene seal elada, no tava eluga.
Mitte niimoodi, et me bussis vaatame aknast, võt selline hoone või selline hoone, aga me kõnnime, me sõidame metroga ja see oligi no, mõte, et elame natukene seal. A see, mis kui õpilane vastutab mingi koha eest, see oli minu plan, et no, sellepärast meil oli väike rühm, 9 õpilast, plus mina 10. Ja. 10 kohta me valisime ja umbes 10 kohta ja iga õpilane, kui me tuleme selle kohale, tam Kremlis või Krasna plošad, siis nad rääkisid. No, ma arvan, see oli hea. No, muidugi need gidid oskavad paremini rohkem rääkida, aga mitte keegi ei olnud väsinud. No, ainult jalad oli väsinud. Aga moraalsid, ma arvan, ei ole nii raske. No, nagu te ütlete praegu, et see ei olnud väga halb. No, see oli esimene kord, mida ma tegin. Mm-hmm. Vot. Ja ma mõtlen edasi, et ma tahan sellised reised, kus mingi seiklus või midagi juhtub, mingi mäng käib, võt siis seda kohta ma mõtlen, võt ma praegu tahan Peterburi minna niimoodi, et rentime ära mingi lossi ja seal toimub bal, no mingi see või kedagi varastame, no mõtleme, võt, no midagi seiklus tahaks, et inimesed siis jätavad meelde, ei tahaks liiga palju ka panna ühe, ma näen mõned kavad on sellised, et 4 kohta päevas, et inimene täiesti surnud isegi peale esimest päeva, võt ma mõtlen parem vähe, emotsioonid kindlasti tulevad, me sõitsime rongiga Moskvasse ja kui ma küsisin, et no mis on kõige põnevam oli Moskvas, kõik ütles, et rong. Siis ei pea esini Moskva, lihtsalt rongiga sinna taga. Aga see kasvi see sama rongi sõit, et no okei, ma alustan sellest, et enne kui me sinna Moskvasse läksime, et sa võtsid selle gruppi kokku ja sul oli kaart joonistatud ja kõik need paigad, mida me külastasime, need olid välja joonistatud ja noh, jällegi see sama struktureeritus oli seal kaardi peal olemas, et noh, et me teame seda oma teekonda, kuidas me liigume ja siis kui me sinna rongi jõudsime, need Eesti lapsed leidsid ju tegelikult endale juba sõbrad sealt rongist ja läks see keelekümblus seal lahti, et nagu super äge. Et sa kuidagi nagu leiad need võimalused, kuidas viia õpilased sinna keskkonda, kus nad saaksid praktiseerida ja no seal Moskvas oli ju näha, et nad ei kartnud nad või noh, võibolla natuke kartsid, aga nad ikkagi võtsid ennast nii palju kokku, et tegid suu lahti ja proovisid igal võimalusel ikkagi seda vene keelt siis rääkida. Et mida ma enda kohta näiteks ei saa öelda, et mina ei olin selline tagasihoidlik pealtvaataja ja noh, ma natuke üritasin mingeid sõnu sealt kõrva taha panna, aga õpilastes kuidagi nad on ikka nii palju julge. Aga teate, mis mul meelde tuli praegu veel Natalia tunnidest, et Natalia oli üks esimesi õpetajaid, kes Veeriku koolis hakkas tegema lastele piknike. Mäletad sa ise seda? Veerandi lõpud või aasta lõpud olid need, kui oli see, lapsed võtsid toidu kaasa ja siis te läksid õue ja siis toimus ka piknik nii-öelda siis vene keeles. Ja pärast seda, kui sina selle nii-öelda sisse tõid, siis hakkasid inglased ka õues käima pikniku pidamas. No tegelikult meil oli aasta lõpus, no detsembri lõpus praznikud ja. Praznik oli. A, no muidugi ma ei piknikud. No see on tore, no me ei istu ainult no, ruumis ja me sööme ka. Võt, ei see on ka praznikud. Osa kultuurist. Ja, meil on ka on struktureeritud väga see pidu, et me teeme ilusa lauda, siis me laulame. Mõned isegi tantsivad, mul oli selline klass, võt, kes väga tahtsid tantsida, nad tantsisid ka. Ja siis me sööme, siis me mängud tuli, võt, see tšei-tšei. Võručei, sai võrusai. Ja see on ka vilistlased 2 aastat tagasi. Või nad ütlesid, et nüüd uues koolis gümnaasiumis nad ei tee praznikud. Temal oli nii kahju. Ja ma ütlesin, kuidas siin? Venelased väga armused praznikud. Ja need laulved ja tantsivad lapsed oled sa viinud tegelikult ka erinevatele festivalidele. Tartus siin ju Annelinna gümnaasium vist oli see, kus toimus Vene laulude festival oli nii. Ja seal te olete ka käinud. Ja see on väga põnev. Meie õpilased väga andekad. Ja üldse ma arvan, estlased väga hästi oskavad laulda ja need, võt, kes oskavad juba laulda, siis kui nad laulud, no sa ei saa aru isegi, kes see on venelane või eestlane, nad nii hästi, teil on väga hea see täishäälikussüsteem. Ja me käisime, neil oli teema Leningradi rock ja siis minu õpilased ise valisid tüdrukud ja poissid. Nii nad valisid laul, nii, siis nad valisid boogie-woogie. Группа Секрет и лаулсит вага хэсти, вага эмоционалсит, танцисит им. Ma üldse nautisin nende. Ja sellest, ma ise nägin ka seda esitust ja sellest ei olnud mitte grammigi krampi sellest. See oli nii loomulik see esitus meile, et see on see, kui õpetaja lubab tunnis suhelda ja on selline vahetu, et ma arvan, et see tuleb sealt. Kui
kui meie keele õppimine läbi suhtluse minu jaoks tänapäeval ongi kõige tähtsam, et mina tulen sellest ajast, kus oli grammatika õppimine, et tuupisime ainult seda grammatikat ja ma praegu ei räägi vene keelt, sest esiteks ma ei oska seda ja ma ei julgegi. Et kuidas sinuga on lood, et kus see grammatika õppimine siis on, kui te ainult muidugi nii-öelda suhtlete ja just kui mängite, et kas sa sellele ka eraldi tähelepanu pöörad või kuidas nad selle osa selgeks saavad? Grammatika on tahtis. Sa tahad, et sinu kõne on ilus, normaalne, inimeslik. See on vaja kombineerida. No nagu kõik, ma arvan, õpetajad proovad. Lihtsalt mõnedel õpetajal võib-olla see grammatika on, need harjutused, kirjutamine on suurem osa. No endale ma panin sellised üleme pirangud tegin endale, et no iga õpilane peab igas tunnis, no midagi öelda, sellepärast pole mõtet kirjutada. No me kõik kirjutame väga palju. Mina ka õpisin inglise keelt näiteks. Viendas klassis või kuendas klassis. Viis aastat õppisin inglise keelt, tulin Soome, ei saanud öelda, kus on WC. Ja see on probleem. No miks ma viis aastat õppisin, et WC ei oska küsida. No muidugi, siin on teine probleem. Kui ma elasin inglismaal, kõik, mis oli passiivses sõnavaras, ma aktiveerisin. Ja väga kiiresti ma hakkasin rääkima, see peas oli kõik sõnavara, aga praktikat polnud. Siis see grammatik on ka tahtis. Ja me teeme ka harjutused. See on selline suur probleem, mis me tasakal, jah. Suhtlus ja kirjutamine ja ülesand. See peas grammatika omandatakse ongi, kui me harjutame kogu aeg konkreetsed keelekonstruktsioonid. No, ma arvan, grammatika on minu võib-olla ei ole tugev külg, aga sama ajal, kui minu õpilased osalevad need olümpiaadidel, nad ei võta viimased kohad. Nad ei võta esimesed, näiteks minu härma õpilased ikka võtavad esimesed kohad. Minu õpilased kuskil keskel, ütleme nii. Aga nende, no vahed seal olümpiaadil, no tam 10 punkti või 5 punkti, siis ma mõtlen, ei, ikka minu õpilas on väga head. Ei, nad ei karda rääkida ka. No minu jaoks ongi kõige olulisem, jah, et sa võtad ära selle hirmu rääkimise ees, sellepärast, et kui ma kardan rääkida, siis ma ei räägigi ja ma ei saagi ju praktiseerida ja siis ma ei saagi ka seda grammatikat õppida, et tegelikult see rääkimine siis ongi minu jaoks võõrkeele õppimisel ikkagi number üks kõige tähtsam. Et kui ma ise olin ingliskeele õpetaja altklassidest, siis samamoodi me ikkagi keskendusime kogu aeg rääkimisele ja et iga laps saaks tunnis ikkagi suu lahti ja see grammatika omandati selle rääkimise käigus. Ja proovisin seda keelekümblust siis rakendada. Aga kus üles sellega on huvitav, et noh, mina nüüd vanas eas hakkasin prantsuskeelt õppima ja enne kui ma nagu seda nii-öelda kursustele läksin, siis ikka noh, YouTube'is ja mingisugused kas või mingid äppide kaudu õppid üksikuid sõnu. Ja prantsuskeel tundus, no nii äge, nii ilus, nii lihtne, kõik on väga tore. Ja siis kui seal kursusel sa lähed selle grammatika peale ja nüüd selle lausete moodustamine muutub nii raskeks, sest ma juba tean seda grammatikat ja ma ei taha öelda valesti, vaid mul võtab aega, et see kogu see konstruktsioon paika nagu panna ja seda öelda varem, kui see grammatika nagu ei olnud minu jaoks nagu nii tähtis, siis kuidagi oli palju lihtsam rääkida, et vahest on ju nii, et grammatikaga võib-olla segab või nagu tuleb liiga vara või ma ei tea, on see selline kogemus teil keeleõpetajatel olemas? Ja on küll olemas täitsa enda oma võõrkeelt õppimisest ja ka laste puhul, jah, tõesti, et eriti just need tublid nagu sina, kes tahavad, et ma jumala eest ühtegi viga ei teeks, et tal võtabki aega, ta lähebki teinekord krampi ja ta pigem ei ütlegi, et ma olengi terve selle tunni vait, sest ma ei julge öelda, ma ei taha ju eksida. Nii et jah. See on ju halb, siis ma ei hakka rääkima. Aga Natalia, sina tegelikult oled ju kirjutanud või kokku pannud lausa õpiku vene keele õppimiseks, et miks sa ei ole võtnud mingit õpikud, kas sa ei ole rahul olnud või sul on veel jõudu ja jaksu kõikide nende projektide kõrval õpikuid teha? No need õpikud nagu riided ja mõnedele sobivad, mõnedele mitte. Ma alustasin sellest juba, et ma mõtlen välja kõik ülesanded, kõik materjalid. Muidugi ma kasutan, ma vaatan, mis on inglise keeles, ka prantsuse keeles ma vaatasin, mis on eesti keeles. Ja võt see kokku, võt, mis tuleb välja, veel näiteks 9, kui ma saan aru, nad on nii väsinud peale kõik need katsumised, mingi simulatsiooni eest, no, ette valmistused, need kõik gümnaasiumi, nad lihtsalt väsinud. Ja siis ma küsisin, no võt, meil on veel 4 kuud koos,
mida te tahate õppida. Ja siis nad pakkusid ja me tegime hääletasime. Nad valisid ise, mida nad õppisid. Ja siis me tegelesime 3 kuud juba sellega. No see õpik oli selline, mis tegelikult ju koosnes õpilaste enda töödest. Seal oli õpilaste joonistusi, kirjutisi, no sinu harjutusi ka muidugi, aga üldiselt ta nägi välja just kui nagu laste enda tehtud. Et kust see mõte tuli? No me oleme partnerid ja mina ja õpilased. Ja. Vot kui ma õpetasin see esimene aasta tavakoolis, meie verikukoolis, siis ma saan aru, et on vaja kirjutada. Ma kirjutasin, õpilased joonistasid. Praegu juba 4. lent oli, kui me kasutasime minu see koostatud õpi. Aga ma juba tahan uut teha. See on juba, on vaja uuendada. Muidugi ma kasutan seda nagu alus, aga juba edasi liigub. No see on tavaline, täied, kokemuse. Täiend trükk. Ja kokemuste kaudu ikka tahad midagi jälle uuemaks ja paremaks teha. Juhu, kahjuks mul oli selline ka kogemus. No, ma õpetasin umbes vene keele ringis 2 aastat. Ja siis ma hakkasin ülikoolis käima. Ja siis ühe õpilas ema ütles, et kas te saate kasutada need metoodikad, mis te kasutasite enne ülikooli. Siis mul oli selline uhke tunne, nüüd ma olen nagu teadlane. Ma kasutan, mis on juba aastaid kasutati ja see ei sobi. Võt see on see keruline küsimus, mis siis? Ja siis ma saan aru, oi, see on nii keruline, et leida iga õpilas. No see individuaalne lahendus, see on nii keruline. No võt see ongi probleem, kui mul oli 5 õpilas, see on 1 lugu. A kui mul on klassis 25 õpilast, see on teine keruline lugu, et me aeglaselt. Kui 25 õpilas, see on 25 erinevat viisi, kuidas omandatakse keelt. Mõned, kes omandavad väga hästi sõnavarad. Mõnedel on väga hea matemaatika, siis need näiteks käänet, mõned õpilased. Ükskord ma seletasin, nüüd nad kasutavad õigesti kõik. Nad ei oska sõnavara, nad oskavad need reegli järgi kõik sõnalõput õigesti panna. Aga teised näiteks, ei tule need reeglid, ei tule sõnavara ka, meil on väik kitsud. Aga hääldemene. Ta lihtsalt kordab järgi, laula. Siis ma mõtlen, et mul on nii kirju pilt, nii kirju rahvud, et ma pean kasutada kõik viisid ühes tunnis. No isi, te rõhutasid need planid. No see on minu, ütleme, lemmik tegevus organiseerida. See on minu nagu tugevus ja nõrkus võib-olla. Minu pereliikmed juba väsinud on minu organiseerimine. No miks ma kasutan need planid, ma tahtsin ja öelda. Sellepärast, no need õpilased inimesed tuli minu tundi. No nad peavad teada, mis ootab neid. Äkki nad ei taha seda üldse teha. No mõnikord ma isegi küsin, kas te olete nõus? Ja, no mõnikord ma ei küsi, aga et on teada, mida teha. Siis isegi oli üks kord ma unustasin panna seda. Siis nad ütlesid, et kus on plaan? Ja huvitav ka, et need sõnad nad jätavad meelde, sellepärast iga tund, kui mul on 40 või 60, 70 tundi aastas, siis need sõnad nad teavad. Beseda, plan, povtareni. No need on iga päev silme ees ja muud kui sa kordad ju suuliselt ka need üle näidates või osutades käega sõna peale ja öeldes ja lapsed ise ütlevad juba neid. Ja nad tahavad juba, ma ei loe, nad juba teevad mida. Nad loevad ise ütlevad. Tahavad maha tõmbata ja see on selline lemmik tegevus. Ja siin minule jäi kõrva see, et keeleõpetus 25 last ühes tunnis ja sa tahad anda igale lapsele veel sõna ja sa püüad arvestada iga lapse selle eripäraga, et kuidas see võimalik on keelt õpetada korraga 25 lapsele, Natalia? No võimatu. Ja no see on liiga palju. Ma arvan, ideaalne rühm umbes 10-13. Tegelikult paljudes koolides juba see selge sellise rühmaga saab midagi. Ei ole kõikides koolides ja meie koolis mõnikord keele õppimine läheb niivisi, et 20 õpilas. See on muidu palju aeglasem, aga vaatamata sellele on olemas nii head klassid. Ma ei tea, kuidas nad õpivad minuga vene keelt, aga nad võtavad ennast kokku, keskenduvad ja teevad nendega, kes me käisime Moskvas, neid oli ka palju, neid isegi 25. Aga nad tahtsid, nad isegi pakkusid mulle, me tahame vene hümn õppima. Ma ütlen, miks nad tahavad seda. See on liiga poliitiline. Ikka õppisid ära ja siis, kui me sõitsime Moskvas, nad laulsid seda hümni.
vene õpilastega, kes oli vagunis ka. Poliitika nad korraks käis läbi, et ja me siin alustasime ka sellest, et võibolla kõik õpilased ei taha on ju vene keelt õppida, et kuskilt tuleb see selline, miks laps võiks ikka tahta õppida võõrkeeli erinevaid, eriti kui inglise keel on selge ja põnev, et kas see on ka sul sinu õpetaja ametis olnud teemaks, et kas sa siis, ma ei tea, räägid liiga palju poliitikast või ei räägi üldse või et on see selline üldse pingeid kuidagi tekitanud või ei ole? Arvestades meie ajalugu, et see on pingeline olnud. Poliitikast ma ei räägi. No, veel probleem on see, ma ei tee eriti palju. No, see on võibolla see seal. Minu nagu oma elu, ma ütlesin, oma armastus ja oma õppimine. Ma ütlesin, no miks sa õpid vene keel, kui sa ei taha? No vaata, saksa keel on olemas. Siis üks õpilane ütles, ei taha Hitleri keel õppida. Siis ma mõtlen, no meil on Stalin olemas ja siis pudusime natuke. Siis Putinist nad tahtsid teada midagi, siis ma sain aru, et ma Putinist mitte midagi oska öelda, siis ruttu õppisin, mitu suvilat temal on. Siis kasutan, võt midagi ma teen. No kahjuks ja poliitikas ma olen nõrk inimene. No aga ma ütlen õpilastele, võt kultuur, äri, need kaks asjad, mis tegelikult väga tahtsad. Aga kas see, et sinu emakeel on vene keel, on see kuidagi olnud siin probleemiks, et ma ei tea, no, et mõni õpilane ei saa sust aru, kui sa üritad talle midagi siis eesti keeles selgitada või ei ole see teema? Oi, no see on väga aktuaalne minu arust. Mm. Kui ma üldse alustasin õpetada vene keelt, võt minu esimest õpilas, mul oli no tase võibolla vähem kui A1. No või A1. Võt. Minu õpilased õpetasid mind eesti keelt minu arust. Vaatamata, ma praegu ei tea, kuidas see juht, ma isegi ei mäleta, kuidas see, no, see toimus. Ja mõnikord, ma palun inimest korrata kolm korda ja ainult neljas kord ma saan aru siis, mis ta ütleb. Tavaliselt, võt, kõik keerulised asjad, ma kohe saan aru, aga võt, mis on lihtsalt, võt, midagi kõnekeeles, võt, see minu jaoks kõige raskem. Näiteks ilukirjandus minu jaoks praegu no, keeruline, ma ei saa aru. Või näiteks sellised, mis on essa, mis on essa, mis on essa, asja on, mis on esimene. Mm. Siis võt, sellised kõne. Ja, no, ja tekib probleem, aga ma ütlen, no vaadake, ja ma olen mitte turist, välismaalane. Õpilased oli nõus korrata nii palju korda, kui minu jaoks oli vajalik. Mm-hmm. Mõnikord ma kasutan ka inglise keelt. Mm-hmm. Aga ma usun, et neile meeldib olla ka siis õpetaja rollis ja hoopis sind natukene õpetada, et nad võibolla tunnevadki, et nad nagu räägivad võrdsega. Ma arvaks, et see on pigem just sinu selline pluss või boonus siis. No ma, mul on selline positsioon, ma ikka tahan parandada minu mm-hmm. eesti keelt. Ja mul praegu, ma tunnen, et mul on raske sellepärast, ma ei räägi eesti keeles nii nagu ma räägin vene keeles. See nagu ma pean valida väga selline, no primitiivsem tase, mis ma tegelikult räägin vene keeles. Ja see tähendab, et ma ei saa väljendada ennast eesti keeles nii nagu ma tahan. Näiteks ma tahan rääkida oma tunnedes, aga ma räägin ilmast. Ja selles ilmas ma oskan, aga tunnedest ei oska. Ja kui mind parandavad, ma alati ütlen aita. Et ei kirjuta, mul on olemas vihik, ma kirjutan kohe mõnikord. Ja ütlen, sain targemas, õppisin seda väljendada. Ma isegi ütlen, palun, no parandage mind, et ma tahan paremini osata. Ma pean ütlema, et selle vestluse käigus pole sa veel kordagi palunud meil midagi korrata, mitu korda öelda, nii et meil on väga hästi läinud minu meelest, et sa oled väga tubli. Aitäh. Ma küsiks Natalia sellist küsimust, et kui me seal Moskvas reisil käisime, siis tuli jutuks vene laste siis koolipäevast. Et vene laste koolipäev on tegelikult ju 6 päeva pikk. Eesti lastel 5. Kas see on igal pool Venemaal nii, tead sa, on see praegu ka nii, et 6 päeva vene lapsed käivad koolis? No see on väga keeruline. Te õpite 12 aastat, jah, mm-hmm. koolis. A meil oli niimoodi, et ka mina õppisin 10 aastat näiteks. Ja siis tehti niimoodi, et õppivad 11 aastat, aga 6 päeva nädalas. No veel praegu on nii erinevad koolid. Praegu ei ole kindel, kas kõik koolid siis kasutavad 6 päevane. Aga see on koolidel vaba valik siis, et kuidas nad teevad selle? Tead no vist, võt, ei oska öelda. Mm-hmm. Et see oli selline põnev stimulatsiooni laks ka lastele, et ma mäletan, et seal Moskvas nad olid väga imestunud, mis mõttes nad käivad laupäeval koolis, et jes, meil on siin tegelikult väga hea õppida on ju, et vaata, kui raske neil on, et nad peavad laupäeval ka kooli minema, et sõike
tore seik oli. Kas on veel võibolla mingeid erinevusi sinu kooli ajast Venemaal ja praegu, mis siin siis Eestis on, et huvitavaid näiteid? Ma arvan, ma olen perestroika laps. Siis ma ei ole neukogu aegne laps. Ja mitte tänapäevane, ma olen selline perestroik. No, mina olin nõukaajalaps. Mäletan nii selgelt seda esimese klassi venekeele õpikud, teist ja kolmandat. Nad olid ilusad, kirevad. Ma olen isegi venekeele olümpiaadil käinud. Ma olen lugenud luuletust, mille sisu ma tänaseni ei tea. No mina õppisin 2 aastat venekeelt gümnaasiumis ja vaatan oma õppimappe, mis ma siis kunagi teinud olin. Paksud õppimappid täis kirjutisi, kus mul on seal mu õe pilt ja siis no ma eeldan, et jut mu õest. ja ma vaatan ja ma ei mõtlen, et kes see inimene oli, kes need kõik sinna kokku kirjutas. No juu, mu ema pidi seda tegema, sest tõesti ma ei oska üldse venekeelt ja kurb ongi mõelda, et 2 aastat läks nagu täitsa niimoodi raisku, et ma loodan, et tänapäeval on koolides see olukord paranenud ja see vene keel ikkagi jääb lastele külgi ja nad tahavad seda õppida. Et kui leiduks veel selliseid õpetajaid nagu sina, et siis ma usun küll, et see hele sinine unistus sellest, et kõik eestlased oskavad vene keelt rääkida, võiks täituda. Oi, aitäh. Enne kui ma lõpetasin, tegin oma eksperiment magistratuuris. Ma tegin selline, no mitte intervju, ankiteerimine. Ma küsisin vabatahlikud, kes tahtis vastata. No tavaliselt vastasid need, kes ülikooliga kudagi seetud õppejõud, tudengid. Ja mul oli erinevad vanused, kes just praegu lõpetas kooli. Kõige vanem oli 80 plus võibolla minu arust. Ja ma küsisin seda, kas teile meeldis vene keele tunnid oma ajal. Ja siis, võt praegu ma ei mäleta seda protsent, no palju, see tähendab rohkem kui 80% kirjutasid, et neile ei meeldinud vene keelt. Põhjus oli selline, et nad pidi õppima, tuppima nii palju luuletusi ja erinevaid ilukirjanduslik materjal, mis nad ei mõista, ei saa aru. Ja siis ma, ka kui ma hakkasin õpetama, mõtlesin, et ma tahan niimoodi teha, et inimene peab tahtma. Ja see nagu niimoodi, et ei lõpeta niimoodi, et ma teeme, siis ma vihkan seda tegevus. Siis tahaks, et inimestele meeldib seda, mida nad teevad. Sellepärast kui meeldib, see jääb meelde, see ongi õpetab nagu. Võt, see on keruline. Mul on kahju sellest, et ma ei kasutanud ära kooli ajal seda 2 aastat maksimaalselt. Tõenäoliselt ma ise ka olin, oma suhtumine oli ka võibolla selline, et ma väga ei taha seda õppida. Ja nüüd täiskasvanuna mõtlengi, et esiteks ma pean kallist raha maksma, et minna kuskile keele tundi seda õppima. Teiseks see aeg võtta nüüd siin töö ja pere kõrvalt on ju. Ja täiskasvanuna sul paratamatult on raskem keelt õppida kui siis lapsena või noorena. See on lihtsalt minu kogemus vene keele õppimisega, et ma hirmsasti tahaks seda selgeks saada, sest nähes seda, et kuskile tööle kandideerides ikka igal pool nõutakse, et vene keele oskus, eriti teenindavad töökohad. No kui sa nüüd mõtled siin peale 4. last tagasi tööle naasta, et siis on jälle kindlasti uued tuuled ja uued võibolla sellised mõtted, et mida kooli kaasa endaga tuua, et kogemust juba ka emana on ju ikka väga-väga palju, et kui sa mõtled oma unistuste kooli peale, et milline on sinu unistuste kool? Viimasel tundides juhtus väga huvitav idee. Ma lähen dekreti ja umbes 2 aastat või 3 ma ei tee praegu. Ma nüüd pean mõtlema natukene teisid. Sellepärast selle aastal ma kordasin lihtsalt see, mis oli hea. Aga nüüd ma sain ära, ma tahan... No mul on tahtis, et tulemus on olmas. Et see aeg, mida me praegu kasutasime, no tegelikult see on nii palju aega, kui me kokku loeme 70 tundi kokku. No see on palju. Tõesti on võimalik nii palju õppida. Kuidas juhtub niimoodi, et võt me kordame need sõnavara, kordame, kirjutame ja peale ühe nädala, peale kontrolltöö, kõik läheb ära. No see nagu sellepärast seda pole vaja nagu. Ja see vastab tõele, ja miks me siis õppime seda, mis pole vaja. Siis kuidas teha niimoodi, et ja siis ma valmistan praegu. Ma ei ole valmis veel oma unistuste koolist rääkida, ütleme nii, sest mul on vaja meistriks saada oma praegu erialas, et kui ma saan meistriks, siis ma mõtlen unistust. Siis sa tuled uuesti ja räägid meile. Maybe. Kuidas sa hinnetes sa Natalia suhtud? Kas sa hinded sinu mõelest motiveerivad õpilasi või frusteerivad neid õpilasi? On see hea, et me paneme hindeid koolis? See on jälle see filosoofiline küsimus. Ja. Kui ma tulin kooli, siis oli väga huvitav koolitus. Kahjuks ma praegu, mul ei tuli meelde nimetus. Kas sa mõtled see
õppimist koolitus. Ja, ja mm-hmm. see pingutusnõudev ülesanded, vot see. Mm-hmm. Et tegelikult see ka aitas mind organiseerida oma õppeprotsess niimoodi, et esimesel tunnil ma alati ütlen õppilastele, no vaadake, meil on terve aasta, see tähendab 3 trimestrit. Ja, ja meil on vaja satuda vot mingi tasemeni, ja. Näiteks 9. klassi lõpetaja omandab valdab vene keelt A2 tasemel näiteks. No, muidugi meil on suur te, kui ma 4. klassis alustan. Ja siis niimoodi, see, need oskused, mida nad peavad no, näitama maikus, ma kohe teen arvestus esimeses tunnis. See on ka jälle väga šokeerit, eriti uuele õpilastele. Nad ütlevad mul, ma ei oska vene keelt, ma ei oska. Ma ütlen, väga hea. No, aki sa oskad, aki seda, mida ma hakkan õpetama, seda sa oskad. Ja siis me teeme, no ma formaalselt, ma ütlen, ma pean nikuni teha kõik need kontrollida teie oskused. Kas te oskate laulda, kas te oskate rääkida, vastada nendele küsim, kas te oskate kirjuta, oskate lugeda, oskate kuulata. Tavaliselt väga kiiresti läheb. Umbes 10 minutit aega, kõik on väga šokis, siis ma korjan need lehekesed, kus on 0 ja näiteks. A mõned oskavad laulda tegelikult. 3 musketiorid laulsid, para-para-paradumis näiteks või teine mõned. No las olla. Ja siis ma korjan need. Ja siis see on väga huvitav. Maikus ma annan nendele tagasi. Ja siis nad taidavad, mõned teevad 90%. Mõned peaaegu 95-100% ei ole, ma ootan. Aga nad näevad, et võt, nii suur progressis me joonistame graafikud, et nad on teadlased, võt, nad kasutasid need 9 kuud õppimiseks. Ja, ja siis võt, see, no, see on ka, ma loodan, et see motiveerib. Võt, see oli teadlik nende kooli tee, nad vastutavad selle eest, mitte see on nagu minu kapriis, võt me praegu teeme see või see. Mäletad, me Signe tegime ise samamoodi see, kui Natalia andis meile selle töö ette. Mm-hmm. Noh, mina olin vene keelt ju õppinud, mul ei olnud enda nimegi, ma ei osanud kirjutada, need noh, õudne. Kahjuks me ei jõudnud sinna lõpp sellesse, sest tunniplaan muutus ja me ei saanud enam sinu tundides käia, aga seda protsessi algust on mäletad. No hinnangud, no minu arust on hea, kui on olemas mingi väljakutse või mingi töö, kus nad peavad näitama. On hea teada, mis tasemel. No näiteks, mulle meeldib protsentid. Siis ma teen, et trimestri mul on 3 tööd hinne peale. Ma kasutan hindad. No aga nad on seatud nende tööga, et protsentides võt nad oman. Mitte iga päev. Võt aga me korjame, omandame, kinnistame ja siis näitame oma teadmisi. Nii viisi. Et kui sa teed sõnavara selliseid pisikesi kontrolle, nagu tunnikontrolle, siis neid sa ei hinda kogu aeg, et iga selle kontrolli eest nad hinnet ei saa. Siin ma ei tee need kontrolli. Mis sa teed siis? Kuidas sa kontrollid, et õpilased on sõnavara omandanud? Kohe siit tuleb küsimus. Aki nad ei oska. Nii, et midagi nad oskavad küll. Ei, no ma ei tee seda sõnavara. No ma teen, et inglased, te teete, et teil on väga palju sõnu. Te võtate. Teil on 20-30 sõnu. No nad juba teises tasemel, kui nad 4. kui te loete juba ilukirjandus inglise keeles. A me tahesti 3 kuud õppime. See on ka suur vahet. Ma ei saa anna 20-30 sõnud. Me võtame kas 10 või 15. Aga see 7. klass nüüd, kes on ju ikka juba päris palju õppinud? Jaa, see on juba, jaa, no see oleneb tasemest. Jaa, mina kasutan need kontrol, aga mitte iga päev, iga tund. See on üks, kui me õppime, harjutame, kinnistame ja siis ma teen see sõnavara kontrol. Ja tavaliselt ma teen niimoodi, et mitte sõna tõraldi, ma kirjutan eesti keeles, näiteks, kuidas sa näed välja. Ma näen välja niimoodi. Ja ma olen tam blond, helisinised silmad. Ja siis nad peavad tõlkema terved need laused. Mm-hmm. No ma teen ka seda, aga mitte iga päev. Mitte iga nädal. 1 kord 6. Ja see on ka nende jaoks. No üks kontrolltav. Selles ma panen hinda. Ma ei tea, minu meelest tuleks kõik õpetajad saata Natalia tundi, et siis nad teavad, mis moodi selline toimub selline väga äge õppimine. Et ma ei tea, Natalia, et sinu tunnis oleks distsipliini probleeme näiteks. See on raske aine, see on raske keel, sa õpetad väga suurt hulka õpilasi ja nagu sa ise ütlesid, kõik ei ole väga motiveeritud seda keelt ju õppima, et nad annavad kohe sulle märku, et nad ei ole. No ma võin natuke distsipliini kohta öelda, mul on probleemid, ma arvan, distsipliiniga. Eriti, no praegu võib olla paremini, aga alguses ainult
peale juhataga ja ma sain mõnikord saama hakkama. Sest no, mul on vaja, et mul on vaba atmosfäär tunnis. I ma sain aru, ma juba saan aru, varem ma ei saanud aru, mõned kohe nad ei saa aru, et see on normaalne atmosfäär, et nad töötavad seal. Mõned tunnevad, nüüd on lõdvestuse aeg, nad ei pea mitte midagi tegema. See on üks probleem, teine, meil oli väga suured probleemid ühe poissiga. Isa ütles niimoodi, ta maandub minu tundides. Siis ma sain aru, mul on palju õpilasi, kes maanduvad minu tundides, sellepärast nad pidid nagu vanglas ole ja siis nad tuli. Ja siis on, nagu nad mõned arvad, ei nõua. Aga see on nagu nii vualeeritud minu nõu, no see on keruline ja distsipliiniga ma ei tea, kuidas mõnikord saama hakkama. Sellepärast, no ma olen nagu, tahan töötada nendega, kes tahavad. Kui inimene ei taha, siis tahaks pakkuda temale teine variant, alternatiiv, aga ta ei taha alternatiiv, ta tahab meie klassis olla ja segada. Ja siis muidu keruline, siis tund mitte sündmus, vaid midagi muud. Eks seda meil kõigil juhtub selles mõttes, et kõik õpetajad, ma kujutan, et on sellega kokku puutunud, et tahaks just kui parimat, aga kui ei õnnestu, et siis jah, peab tegelema eelkõige selle distsipliiniga ja alles siis saab seda sündmust pakkuda. Äkki lahendus ongi see, et need õpetajad, kellel on vaba tund, käivad. On abiks, sest ma mäletan, et kui ma käisin sinu tundides, ma käisin oma klassiga ja nad ütlesid kohe, et see on nii hea õpetaja, et sa siin oled, et noh, need, kes võibolla ongi, ei taha nii väga ja pigem sellised segajad, et see kutsub neid ka korrale, kuigi ega ma seal tunnis ju ei teinud midagi, et neid korrale kutsuda. Ma olin täpselt samasugune õpilane nagu nemad ise, aga kuidagi lihtsalt see minu kohal olek juba natukene distsiplineeris neid, et nad olid sellised tähelepanelikumad võibolla. Võt lihtsalt mõned klassid, võt minu jaoks see on suur üllatus, miks mul on kui 14 õpilast rühmas, mul on probleem, aga kui võt siin näiteks võt 22-24, mul ei ole. Võt see on ka huvitav efekt. No lennud on ikkagi erinevad ja võibolla on see, et kui sa alguses annad selle hea stardi, et distsipliin ongi oluline ja kui klassivaatajale on ka aega seal tunnis aegalt käia, et siis on nagu tekib selline loomulik olek, et jah, meil on vaba õhkkond, me õpime kõik, aga selles mõttes, et distsipliin on oluline, et siis me saame õppida. Ja Natalia veel kasutab ju hästi palju infotehnoloogiat ka tegelikult, et sellest me üldse ei rääkinud. Võime rääkida. Kas sa tahaksid rääkida midagi infotehnoloogiast? Natalia, mõni hea näide veel tuua siia kuulajatele, et kuidas kasutada tehnoloogiat maatunnis? No ma arvan, meie tehnoloogia praegu väga algtasemel. Sellepärast nad ei ole integreeritud eriti protsessis. No muidugi ma kasutan nende telefonid ja tahvel arvutid, kasutan need programmid nagu Quizlet, Kahoot, eriti Kahoot ja meeldib õpilastele. Aga ma arvan, see ei ole päris nii nagu, no see on päris algus, lihtsalt samad testid telefonides. Vaatamata selle see on väga põnev mõnedele õpilastele eriti, aga mõned ütlevad, et õpetaja ma ei taha, ma tahan vihikus teha. On olemas sellised õpilased. No ma kasutan need üks kord kuus. Igas klassi. No oline. Näiteks mul veel meeldib korjata nende tagasi siide, kuidas läks see trimester nende jaoks, mis meeldis või ei meeldinud. Ja mõnikord ma teen Kahooti kaudu seda ka. Mõnedele meeldib Quizletis. Praegu viendikud ütlevad enne kontrolte õpetaja palun pangi Quizleti need kõik sõnavara, et me niimoodi kinistame paremini. Siis ma panen ka nende jaoks. Aga muidu mul on palju vaja vahendeid, mis ei saa tänapäevane tehnoloogia pakkuda mulle. Ma isegi mõtlesin, meil on olemas väga hea robotika ring ja ma isegi palusin, kas te saate mulle robotit teha. Mul on vaja illusioonid, et ma vajutan nuppu, et siis ilmub inimene näiteks. Ja ma saan ise programmeerin, mis sugu tema olen, mis, kuidas ta räägib, küsimused, vastused, panen ise tema pähe. Nad ei oska mulle praegu veel seda teha. Ma mõtlen, äkki ma mina ise mõtlen veel. Aga sa siiski paned need õpilased erinevatesse rollidesse ja tegelikult lõimid hästi palju. Minul tuleb kohe meelde siin see tund, kus
õpilased tutvustasid oma peret, see ju filmiti kõik üles ja nad said ise vaadata ka, et jällegi selline teine roll ja ma näen pärast ise ennast, kuidas ma rääkisin, et see on lihtne võtta tegelikult, ei midagi erilist, aga et, no, et sa mõtled selle peale ja et sa püüad nad panna nendesse esinemisrollidesse, see on ikka super, et see kõik kasvatab neid nagu julged või sellisteks ägedataks inimesteks, et selles sulle kes tulevadki su ideega kaasa, et lähme lasteaeda või lähme sinna laulude festivalile ja rockime teiega. Et just kui sina usaldad neid ja nemad usaldavad sind ja siis tekib selline äge sünergia. No see jah. Ja meil on, mul on olemas väga head koostööd õpilastega ja kollegidega. Mul on olemas lõmingud. No kõikide, kellega ma kokku puudun. Näiteks kui ma ütleme, elasin teisel korrusel, siis kõik ained, mis oli seal, mul oli lõmingud nendega. Praegu ma kolisin neljandale korrusele. Kolis. Nüüd on uued perspektiivid, nüüd on meil on keemiaga lõming on olemas. No see on ka jälle väga algtasemel. Oleks hea, kui seda kudagi protsessi varemalt teha, et kui okei, me võtame seda Mendelejevi tabelid, et hakkime kõik seda kohta ajaloos, kudagi mis on seatud, no see, mis praegu räägivad sellest, aga see ei ole niimoodi, et praegu teeme kahe nädala pärast või üks asja, aga see on vaja varakult planeerida kudagi, integreerida juba, et paremini tulemusi saada. No näed, kui palju sinust tegelikult peidus on, et sa ise oled nii avatud inimene ja sa lähed ja sa teed ja inimesed tulevad sinuga kaasa, et see on ka oskus, et sellepärast, noh, ma ütlen, et vähemalt Veeriku kooli inimesed palun minge Natalia tundi, et see on nagu lihtsalt äge. No ikka siit rohkem kui Veeriku, et meil on ju Tartus haridusfestival, kus õpetajad korraldavad erinevaid kas või näidistunde või õpetavad midagi tegema, et sellist nagu ülelinnalist koostööd meil siin ikka toimub ja ma usun, et võimalust su tundi tulla või siis mingist töötoas osaleda, et seda on. Nii et meil Kariniga õnneks oli see võimalus. Aitäh! Ja aitäh, Natalia, et sa meiega jagasid oma toredaid näiteid. Ja tegelikult mina küll nostalgitsesin praegu, et natuke... Tahaks tagasi kooli. Tahaks tagasi kooli. Spasiba, Natalia! Aitäh teile, väga armas! Kuidas on järgmise korral vene keeles? Kas vene keeles on? Da novih vstreč. Mina kuskud öelda vene keeles. Da novih vstreč. Tänovu stretch. Kuulmiseni! Kui sinagi said koos meiega täna uusi mõtteid ja inspiratsiooni, siis anna tasku häälingule hoogu juurde. Laigi, jaga ja kommenteeri meie postitusi sotsiaalmeedia kanalites. Kui soovid taskuhäälingut õppime koos toetada, siis täname sind annetuse eest MTÜ Tartu Loomemaja arveldusarve kontole. Kõik vajalikud lingid leiab saate kirjeldusest.